Parmusik. Horas. Iya, jadi terima kasih ma hubani siampudan nami. Ai ma tongon na songon na tinggal sinanami. Boi riap ma hami na martonggo anak boru. Bani parjumpa ni orang tuanta, atap parlobei i lambung ni Tuhan. Janah bani panorang on, sihol ma homa ni boru Sipononggoan, boru Gintol bani Simalungun. Na songon ma tene huntani sidea. Songon sidea, lalu manjumpahon nasiam, lalu bana suhuton, bani panorang samorning on. Ase, hubani nasiam parmusik nami. Sihol ma boru Pononggoan pajumpah pakon na suhuton pakon sidea. Main ham lagu ni, Misir ham Bapa, hu na daoh. Atur barisan na suhuton. sidea Sipayung mula sihundul margani. Na laho roh sidea mangimbuk, janah mambere pasu-pasu na humbani Tuhan, marhitei tortor ibagas sidea hubani boruni ronsi paronggo ni ntori. Halani ai barisan parsik na hinaholongan, baen Ham do tortor ni sidea, na laho roh sidea mangimbuk parboruonni. Humbani haleluya, segala puji syukur. Iya. Iya, tangis pusok uhur, tertawa riap tika. Hasida hita ibagas na marpusok ni uhur, tetap hita homani berlindung hubani Tuhan, ibere hubani hita hasehaton hahipason, ase hita ulang dong homani borit daroh hubani hita na martongtong paranak boru, i pudi ni orang tuanta on. Ase horas-horas hita haganup na martongtong paranak boru, ase bani nasiam parmusik, bani nasiam ma sihoras-horasni, das hubani kesehatanni. Oke, gantian. Kapining dong dah, kapining. Urang pe da, Bang Minas ni. Urang pe. Kami. Iya, jadi binatang film kami. Jangan makan, terus aku jemput. Ya, dapat semua, Bang, dapat semua. Dapat semua, nah, dapat, dapat. Iya, dapat. Ada di sini, mana? Mana? Ada di sini, Ham. Sini, Papa. Bagian betul jibuan, lalap itu. Terima kasih, parlobei hatahon hita hubani Tuhan Naibata, halani ibere Naibata panorang na dear, ai ma dalam rangka laho pemakaman ni anggingkon. Jadi au marsahap hubamu kaka, martonggo ma ham hubani Tuhan, ase boi tarapoh ham. Halani ibotoh ham sandiri, au do parlobei manaron na sonon on. Jadi ham hian todong do 2 minggu, ia baru ham anggingkon. Anggo au, ari Selasa hanami hu Tobing, malam Kamis marujung ma goluhni. Ijai do homa ham pakon Emon pakon anggingkon manonggohon. Jadi bagasan ai, age pe otik sorangkon kakakku, tarapoh ma ham da. Sonai ma, tarima kasih. Tanggung. Titik B. Tarima kasih, terpuji Tuhan. Bani nasiam sanina nami, terlebih Tuan Johes pan kaka nami na bujur, ijon hanami kaka manjolom kain putih saninamu, tanda putih ni uhur nami tadi, terpaksa ihatahon hanami putih ni uhur nami. Anggo hanami syukur lape nami dear uhur nami kahon manadingkon hita haganupan. Tapi apa boleh buat, Tuhan berkata lain, dengan pokok Tuhan dia mulai nantuari, las pada sadokah ni dokahni, ai ma harapan nami. Jadi na parpudi hata nami kaka, selamat jalan ma bamu. Sehat hanami, anggi-anggimu haganup, pudimu, sonai age paompumu haganup na kaka, kakangku na bujur. Hubani kaka, anggi kakangku na bujur do ham. Manganju-anju hanami sapari i Bandar Sampi. Jadi pengharapan nami, ham pe sehat-sehat, songon hata ni kaka, ompung ni Borman nongkan ai. Ulang ham borit-boritan, rani hanami, panungkunan ni hanami, Tuhan sadokah on. Sonai age kaka nami, sanina ni kaka on. Pargadu be hanami nasiam, sonai do ma nasiam bani hanami. Marhata sada on do tung hita sada on. Jadi kaka, sehat ma, apalagi kiri ham be kaka on, kaka on, domma ia i lambung ni Tuhan. Mudah-mudahan pajumpahon hita tene be ari na magira i lambung ni Tuhan. On harapan nami hubani kaka. Bapak ni Andi pe sonai do, age bapak ni Putri lang dong pe na ijon. O kaka. O kaka, bapak Andi, sehat ham da? Ala ulang borit-boritan, ala marsisean pe, megah ma hanami pakon ham. Ala marsi, sing adong na marsimburu, kaka in pe sing simburu bangku. on. Terima kasih ma. Lo, waktu mangiliki, holi manggila ela ela, pela mau sini, ini kan ayo. Holi di sini. Terima kasih atas kita, saudara siap. Ma, hio putih. Nami sadinangko, abang. Anggi, selamat jalan bamu. Iya, sehat haganup. Hanami, pomparan das bani pahompu. Iya, sampai pertangis deh, mundur hita ujon. Tambah inang, marbuat. Oke, marbuat. Anggi nami, na perlu marbuat. Singkat-singkat saja. Terima kasih, mangkatahon hita hubani Tuhan. Halani boi ope hita ijon, di mana baju bagohi, na mangadop-adop, mambela, di mana na dob dialog Tuhan. Jadi hanami hubani niombahmu ampu du, hanami seng pandai marpodah, tapi harapan nami hubamu ampu du, ikhlaskon ham ma mambela on, lang pala ipingkiri be, halani in haganup horja ni Tuhan. Jadi ondoskon hita hubani Tuhan, ase tarapoh haganup keluarga. Apakah pe ipingkiri on, tidak akan kembali lagi. Jadi, tong ma ipagogoh, ase tarima Tuhan ia sesuai hubani amal ni sadokah on i dunia on. Jadi, ai ma harapan nami ampu du, ase sehat-sehat ham, mamudahi hanami, halani hanami butuh gabe podah nasiam, sonai age amboru Silitonga, amboru haganupan, butuh gabe hanami podah-podah nasiam. Ai ma harapan nami, sai Tuhan ma na marhorja banta haganupan, damei ma roh i tongah-tongahta. Sonai ma, terima kasih. Berarti kita ma kain putih tahun. Selamat jalan ma bamu tonga. Andohar diterima Tuhan di sini. Hanami mambere kain putih, tongon putih ni uhur nami do mamborhatkon ham. Ai ma na songon parmainmu pakon niombahmu. Jadi sonai ma homa inang tonga, lang bait-baitan, lang kiri-kiri, ai ma donna. Sihoras-horasni ase boi hita humariam manjalo harorohan ni na laho maracara tene. Parmusik, baen nasiam sihoras-horasni. Nasiam tulang na laho soluk nasiam ai ma uhur nami bani panorang ibagas na marbosok ni uhur on. Nami, ase baen nasiam ma gual na mardomu hujai, na laho mangalalo parnohot tondong ni hanami, na mamungka ma tondong pupus das bani tondong mangihut. Toruh ni Tambatua. Aha pe lang pe dong na suang anggo marjung goluh pe ibagas na sayur matua. Biar sombah hita. Dembanta hubani haganupan tondong ni hita. On ma hanami. Goluh ni nasiam tondong nami. Nasiam haganup tondong nami. Demban sayur dua nami on. Ase sayur bani parjugul ni orang tua hinolongan nami on homa. Ai pe hita ibagas na sayur matua. Ase marsombah ma homa sibuat demban na holom i. Jadi, maroli pertama, tondong jabu ma, tapang nasiam pareksahap, nasiam demban nami on tondong. On ma tondong ni hita. Tondong jabu Damanik Borgane. Sonaha bani persiapan ni parsayur matuaon ni, ia orang tua on, ijon ipareksa sidea. Terima kasih tondong. Ia sitambah tonggo marasuni hanami, itu di tonggo ni nasiam, tondong nami. Biar malas ma uhur nasiam. Iya. Na mamariksa kesiapanta homa. Tangiang hita homa podah sidea. Masuk kembali Dondong Bona. Siap, siap. Dondong Timur. Siap-siap, Dondong Jabu Niombah, nomor 1, nomor 2, nomor 3. Pun Tambak Hutabayu, Dondong Jabu Simanabun, ronsi Purba Pakpak, nomor 1, sada lembar ma nasiam tulang. Maju. Masuk. Leman langit, humpan orang tua na marsarina. Sada nari. Iya. Iya, jadi terima kasih ma hubani nasiam tulang nami, domma das dengan na laho manuhor tulang nami, na laho rumah nami, ase roh ma nasiam tulang. Musik tondong do pangalopan podah. Roh ma tondong nami, pangintuan podah. Ase maju tu nasiam. Jadi saudara nami mangulai nasiam terlebih dulu jabu ni manis bayu. Ase bodari anggo mangindo hanami, ase sirsir nasiam homa manrungrung, ai ma na mangibu, marbani nasiam, panabolan, ronsi age, niombah, das bani pahompu i rumah, na martuah, na marsangap sonari. Ase urusan ham ma, pada saya dulu. Simpan ham, bodari pangindo hanami, anggo mangindo hanami, siap ham, laho padaskon bani hanami. Iya. Jam, simpan nasiam tenges, bodari. Iya, pemerintah, sudah hampir dihalangi. Ya, terima kasih. Ijon hanami riap do pupus Coca-Cola. Halani humbani awali sada do hanami. Lae on, ompu ni Ompung Biak, Bantar Noban. Jadi, Bantar Silo, Bantar Noban, dos do. Tapi na manahingkon lae on, ai ma Bantar Silo. Jadi, sada do hanami pupus, sada do hanami pupus. Ase ibotoh nasiam. Waktu baru jebol, gagal ringan. Waktu berita di topi, dapat kakak di perempuan, kakak muda lagi. Waktu itu. Ai ma, lagi botoh do, ujar sesuatu. Jadi, ijon ibarat hanami, kain putih, lang nasiam tumang, marpusok ni uhur bani pargabon ni lae on, hanami pe, bona nasiam, pupus nasiam, ihut do homa bagas pusok ni uhur. Tapi, bagas pusok ni uhur ai, domma pusok ni uhur homa, domma liris marhompu lae on, ripon ni hita. Janah, domma homa kasai matua, hita hadap ni. On ma homa ibalas uhurta, anjaha, ya, keluar lae on, tetap do ilambung ni Tuhan, dosi, ilambung hita ia, tempat masuk ke pinangnya. On ma sahat nami, na pondok, tetap mau beri senang balik. Lanjut, Pak, lanjut, lanjut. Jadi, tandani putih do uhur nami, jadi Tuhan nami. Yakin Tuhan nami, ilambung ni Tuhan do ham. Jadi, on kataon, nami bagi sekitar. Iya, terima kasih ya, Tuhan, dari Tuhan. Nah, dari itu pe kesempatan banta penglihatan bani sadari on, in ma na mangadop-adop, oke, ini lae on bani panorang on. Jadi, bani kaka, ya, taba ma menghadapi on tene. Nah, ini domma, on ma perperdana ni pembentukan. Nah, jadi bagasan ai, ronsi dak ni ham, age pe parlobei lae kon ham. Ai ma pesan nami hubani tongtong jabu. Age sonai hu paraban kutu, asi-asi, anggo nong bayu, ijon nami galupan ai. Nah, jadi bagasan ai, hubani panabulan ni hanami haganup. Jadi, on orang tua jadi contoh. Nah, contoh nasiam ma na terbaik, na boi ong lain, bain ni selama dulu ni. Ai ma na pandai hubi tongtong jabu. Alani lae on cukup boi hatahon, sayur matua ma ia, pakon ni ia marmasyarakat pe cukup bagus ia. Ai do idah hanami, jadi hubani hita haganupan. Panabulan age sonai boru haganupan, ase contoh hita ma terbaik hubani pargoluhan ni lae on pe panorang na salpu. Jadi bagasan ai lae, berangkatkon hanami ham, humbani tongtong jabu, ibagas putih ni uhur nami, ase nami ma kain putih hubamu. ma le kain putih nami, andohar ibuni Tuhan ma ham. Sonai ma ne nami tongtong jabu. Terima kasih ma. Bagi nami, bagi boru nami, bagi sahabat, bagi di sini, aku nami, orang tua, tondongmu, ya, terbaik, melalui kami, melalui kita. Nami sebagai orang tua, tapi na perlu ititipkon hanami, itongkon hanami, hanami. Mangidah hanami, mangahap hanami bani haganupan. Kelebihan ni galeon marpahen, papanen ni galeon marpahen, idah hanami sebenarnya di orang. Nah, paling utama ni galeon, bagi ibu di pandangan ini, bagi keluar. Hakna tolong terbaik. Jadi, di jauh nami, pada seperti on, aku dapat kemana, apa? On kain putih on ibaen hanami sonari. Jadi anggo au tongtong haganupan do. Isin do bona, isin do tongah-tongah, isin do ujung. Jadi hanami manise boru nami, gudari ma huk pakon ni pus. Asa ulang ma lungun tu gudari. Jadi huarahkon ma nongkan ai salinangku na padaskon kain putih on. Besar Sibayu secara khusus hubani botou nami ijon. Hanami pe humbani botou nasiam na gabe tongtong mangihut bani panorang on, ihut do ma marpusok ni uhur bani parujung goluh ni Mangkela on. Jadi hanami lang pala bahat podah. Ingat hanami adong podah ni na matua sonon, ibotoh hanami, dong nasiam tolu niombah ni Mangkela on, harapan nami, dong hata na mangkatahon, hal na paling iharosuhkon jolma na parlobei ujung goluh, ai ma hasadaon ni riap ni na i pudini. Jadi ai do ma na gabe harapan nami hubani nasiam. Jadi huahap ai ma hata nami, tak dong pe na manambai. Boi ma. Ya, jadi on ma na songon hiou putih nami, tanda ni putih do homa uhur nami paborhathon Mangkela on. Semoga Mangkela on marianan i siamun ni Tuhan sesuai amal pakon bakti ni sadokah manggoluh. On tondong turnip. Iya, on hubani tondong turnip. Na dihut do homa tondong turnip marpusok ni uhur bani parujung goluh ni Mangkela on. Jadi huahap ai ma hata pe tondong mangihut, iondoskon hanami kepada Solomon. Ijon hanami tondong nasiam Sai roh ma tongon ni mangkela nami na bujur on. Amboru, sonai age nasiam keluarga nami, nami tanda nasiam hu bapa, domma putih uhur nami, laho ton mangkela on. Ase iodos hanami ma kain putih nami, na songon tanda putih ma tongon uhur nami na paborhathon mangkela on. Ondoskon hita ma, anggo poda, boi ma hita marpoda. Ya, terima kasih ma. Sonai ma kain putih humbani nami, tondong mangihut hu bapa nasiam, bere nami. Parlobei hanami mangkatahon hubani nasiam keluarga nami, keluarga Sipayung, Purba Bapa na hu Siantar tondong mangihut marhitehon niombah mangkatahon turut berduka cita bani parujung goluh ni mangkela on. Hanami marpangindoan asa tongtong nasiam sada bani pangabak, sada bani pingkiran, sada bani paruhuran, sada bani pambahenan. Ase songon hata ni na matua na mangkatahon, marhitei pasu-pasu ni Naibata, ase horas sabulan-bulan ma ibabou ni pinggan pasu, horas ma hita haganupan na martondong maranak boru, Tuhan ma mamasu-masu. Hela nami, bapa, hela sonai age boru nami. Ia anggo ipe nami acara na siampara anak dalahi sitikante deh. Pos uhur nami, maningon sada do nasiam bani pariahan, sada bani pangabak. Ase tarida habujuron ni mangkela on i pudi ni. Anggo dear-dear do nasiam, sada do nasiam, tarida ma tongon poda ni mangkela on hubani nasiam. Jadi hubani nasiam keluarga nami Sipayung, adong do iboban hanami ijon hiou. Onom ma bahanni, parlobei hubani hela pakon boru nami ma ai sada, na paduahon hubani pahompu nami ma, na opat nari nasiam ma mangkela na mangaturhon. Jadi hubani nasiam parmusik nami, sihol ma hanami padaskon hiou, dalan nami do on martonggo hubani Tuhan, sai andohar ma. Hela, haganupan ma ginompar ni mangkela nami na domma sayur maton. Jorgit-jorgit ulang ma uak, marpasu-pasu Naibata. Daskon ma umur ni bani na ganjang. Tapi bani nasiam ma, na girang-girang na bani nasiam. Lagu ni. lebih kurangni ma hanami manghadapi tondong nami on, sabar ma nasiam. Baik.